Hey friends, welcome back. My name is Brian. My name is MIGZ. And you're watching Besties TV It's time for episode 3 of Only Friends Dream On. Alright, back to the chaos. Things are gonna get messy now that Boston's here. กูมาช้าไปวะเนี่ย พวกมึงนี่บอสตันเพื่อนกูขอเป็นเพื่อนที่คนนะครับ X. Girl. Oh shit, we're gonna see the flashback. Damn. This is probably when he had his first gifts. งานดีนะเว้ยเชื่อที่นี่เขาเบอร์นี้ไหนของมึงเขาเบอร์นี่แหละมึงแล้วถ้าเกิดคืนนี้มึงอยากสนุกเนี่ยมึงสนุกให้เต็มที่เลยนะเว้ย The way that it's 4:3 aspect ratio for a flashback. Yeah, look at all those extras. มันมาช้าจังวะก็กว่าจะไล่ตัวมาได้ดิแม่งเมางงไงอยากกลับบ้านอย่างนั้นแหละ Not rich but handsome. ก็ส่วนเดียนบริหาร This shirt, yeah. ส่วนนี้ดีนแฟนกูแล้วก็ไอ้นี่ตัวเพื่อนที่คณะเฮ้ยดีนะเนี่ยแน่นอนถ้าตัวทำไมไม่มาแฟนไอ้ตัวไม่มีแฟนหรอกฝากหายมันหน่อยดิไม่ต้องเลยมึงเดี๋ยวกูไปเอาเหล้าให้นะเว้ยพาไปหน่อยดิป่ะ You feel like they're just gonna hook up. Wow, Gowan Boston is Gowan Neo is interesting, sorry. ไปดูแลเอง Oh? Well, if you need someone experienced, Boston has a lot of experience. He has too much experience. I personally wouldn't drink another person's Yeah. beer. It looks like whiskey or a cocktail. I never knew there are height differences like that. Oh. Okay, period. It must not end. Oh, his photography. It must not end well because Tua calls him refers to him as some asshole. ชอบแคปเจอร์โมเมนต์หลังจากมิสเตกอะนี่ถ่ายกับทุกคนที่เคยได้เลยปะเนี่ย Oh, well. ไม่ทุกคนนะเราถ่ายเฉพาะคนที่รู้สึกพิเศษอะ Bullshit, girl. Only the special ones. Now Boston's still on the same bullshit. He did not learn anything from his relationship in last season. I thought he was supposed to go to New York. Probably did. For like a year? Maybe. Period. No, no. Oh, he's a costume designer? Cute. Director. I just did a photo shoot of the same colored background. ยิ้มมานี่ไว้ทุกคนเลยนะดูเสื้อหน่อยดิพร้อมนะ Damn, in front of Arnold's salad is crazy. มึงโอเคปะเนี่ยตัวฮะที่มึงเจอคนแรกของมึงอะ จะมาย้ำคุณไหมวะ So that was he is his first. Yeah, that's what we said. จี๊ดดิมึงก็มึงไงพากูไปรู้จักเขาวันนั้นอะ กูเลย Right. นี่มึงกลับกับเขาเองเปล่ากูได้บังคับมึงเหรอฮะ Yeah, remember he had that conversation with Arnold and he was like, กูถือว่ามันเป็น who was your first? And he said it was some asshole. Art never comes from happiness อยู่แล้ว Oh? นี่แต่ถ้าเกิดมึงจะลืม It does sometimes. มึงก็ต้องมีคนใหม่ป่าววะ
Girl, you should take that advice, girl. มาแล้ว You're still stuck on your ex. แล้วจูบไงเป็นไงบ้างวะ Mm, กูยังไม่กล้าคุยกับเขาเลยอะมึง Because he doesn't want to move on. แล้วมึงก็ Yeah. คุยดิ That's true. Yeah, he did say if you want to move Yeah, on, cool. then you find someone new, but he doesn't. เจอข้างบนหน้าหนู ตัวชุดต่อไปกูชุดไหนวะ Bye. เดี๋ยวมี No. ให้ Okay, just pretend like it didn't happen. Oh, I remember in the concept trailer, they were making out in the freaking dressing room. Girl, look at his face. มึงคือกูอยากคุยเรื่องจูบวันนั้นอะแค่อยากบอกมึงว่าวันนั้นกู มึง ไม่เป็นไรเลยเว้ย ชิวๆอ่ะ คืนนั้นมึงก็เมาอ่ะกูเองก็เมามากเหมือนกัน ไม่ต้องคิดมากนะเว้ยกูเองก็ไม่ได้คิดอะไรฮะ กูไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันอะกะแย่มึงเล่นมึงจูบกับกูแล้วนะมึงไปเล่นละครก็สบายแล้ว Period. Now kiss him again. เปลี่ยนเกงด้วย Practice number 2. Right. I had an experience like that before. I got drunk with my straight friend, and he's the straight guy that always is like, bro, if I was gay, I would totally date you. Like he'd always say shit like that. And then one time we did make out, and then I felt the same way. I was like scared to talk to him, but he was the same way. He was just like, it's alright, bro. It's fun. It was funny. ทำไงได้วะ เข้าใจเขามาขอ He got hard. เขามาขอ หรือว่าเขาสงสารมึงกันแน่ Can confirm. ก็ดีกับคนบางคนที่ต้องเอาตัวเข้าแรก แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาก็เรียกว่าแฟนเก่า ที่เขายังรัก Girl, you're เขา delusional. ก็เอากันในมึง Jack don't want you, girl. Where do you get that amount of audacity? Because they were still fucking, so... What? น่าสงสารมึงเนาะ เคยบอกรักแจ็ค แต่แจ็คก็ไม่เอามึงไง Damn! ขนาดมาแคร์ Crazy. ยังเป็นได้แค่ตัวประกอบเลย That's crazy. This man is insane for that. กูเหยียบแน่ Oh, อย่างมึง จะทำอะไรกูได้ look. See, my photo shoot had the same background. I was part of their shoot too. My god, the gays The gays. are fighting. They are fighting. มึง กูไปก่อนนะ รีบอ่ะ I mean, มึงไม่กินข้าวเหรอ that's the whole ต้องรีบไปเปิด the vibe of this show. OnlyFriends is gonna be raunchy and it's gonna be messy. เป็นไรอ่ะ กินไม่ได้เหรอ กูไม่กินอาหารทะเลอ่ะ บางทีกินเราก็ผื่นขึ้น So you don't like it or you're allergic No, or no, no. both? กระ Well, เทียมอ่ะ กินแต่ that's ได้ใช่ sweet. ปะ ไม่ Sweet. เป็นไร เดี๋ยวกูสั่งเองดีกว่า มึงกินเถอะ กินไปเถอะนะ เอ้าคนอื่นเขาไม่รู้นะว่ามึงแพ้อาหารทะเล คืนมึงสั่งมากินคนเดียว เดี๋ยวเขาก็มองไม่ดีหรอก นี่มึงมีซับเทคอะไรปะเนี่ย เขาเทคบ้าอะไรของมึง He's like, girl, ให้ can I กิน be ข้าว nice? ดูละครเยอะไปปะเนี่ย It'd be like that though. When you're that scarred, sometimes basic human decency makes you feel like something's wrong. Hmm? มึง เสร็จจากนี้ไปว่ายน้ำปะกูอยากออกกำลังกายอ่ะ หึ ไม่ต้องคิดมากนะ เรื่องวันไหนไม่สิทูไนท์ของเราอ่ะ Not the two มี night. แค่2 คน
โธ่มึง กูแค่เมคเฟรนปะถึงได้กันแล้วอ่ะ กูยังเป็นเพื่อนกับมึงได้นะ ไง ไปเปล่าว่ายน้ำ ดูอารมณ์ก่อน ถ่ายรูปเสร็จค่อยว่ากัน You're considering it, girl. It wasn't a no. Oh. I wonder what that quote said. It was so fast. Oh. Here comes the drama. ทำไมมึงถึงเอาบอสตันมาทำงานด้วยวะ Because he's a photographer. ทำไมอ่ะ ก็กูให้มันมาช่วย แล้วมึงรู้ปะคนที่มึงเอามาช่วยเนี่ยมันหลอกฟันในตัวแล้วก็ทิ้งอ่ะ นี่มึงพูดจริงปะเนี่ย ก็จริงไงดิ Yeah, he doesn't เดี๋ยว know มึงไป that. บอกบอสตันนะ Hmm. เพราะว่าหลังถ่ายงานนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้จบกันไป Sir, are you calling the shots? May I You could tell him, but you could like กูคุยกับมันไว้แล้วอ่ะว่าให้มันมาช่วยถ่ายรูปเบื้องหลังจนจบโปรเจกต์ มึงก็แคนเซิลไปดิ sir. กูรับปากกับมันไว้แล้ว อีกอย่าง มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าละครคณะเราอ่ะ ยังหา Right. เพิ่มไม่ได้เลย I think it's just easy to find someone to replace him. ได้มันมาช่วยนี่ Not ก็ that เท่าไหร่หรอ simple. วะจะได้เซฟเงินด้วยไงงั้นเอางี้ People need to leave their personal problems at the door, anyways. ดูไอ้ตัวไป ส่วนกูอ่ะจะดูไอ้บอสตันให้ จะได้กันมันให้ห่างเอาไว้ นี่ก็ฝากดูมันหน่อยแล้วกันนะ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย เดี๋ยววันเนี้ยกูไว้ไปหาที่ห้องนะ Girl. มาทำอะไร ก็ กูลืมกระเป๋าตังค์ไว้คืนนั้นนะ Mm. Not the whole droppings. ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวกูเอามาให้ กันกูจังเลยเนาะ He wants some part 3. หลอกฟันกูแล้วที Have you heard that term before? I learned that from my friends. Hoe droppings? When you leave something on purpose so you have a reason to come back. No. Oh, dropping? Yeah. Like if you hook up, it's like so that there's can be another time or a next time that you have to come back. ชุดสวยทุกชุดเลยนี่ Mm. I thought you guys would keep an eye on this too. My God. Well, they just had that combo, so no shit. ไม่ได้โกรธ We didn't see how it ended Well, or why he's like giving a cold shoulder. แต่ถ้าไม่โกรธเนี่ยแปลว่ายังลืมไม่ลงนะแต่ยัง Girl, ว่า you were คน his แรกคนลื first. มยากหน่อยอ่ะ Right. โดยเฉพาะคนที่ทำมาตรฐานไว้สูง Girl. Ew. Ew. I hate him. I Set mean, the bar ใคร high. เอามาตรฐานสูงวะ The level is like fucking คนที่ดีกว่า gutters. มึงอะมีตั้งเยอะ The bar Right. is แปล gutters. ว่าตอนนี้คบคนใหม่อยู่เหรอ His new is wholesome, sweet, and as straight, and straight is crazy. not yet. I Names? hope Arnold comes to the scene. Sir? Arnold, where are you? Save your man. Right. อะไรที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเถอะ Ew, he wants another one. He Not wants start, another one. not start Ew. over. ดีถ้าเป็นมึง Ew. He just wants to fuck you. Girl, leaving the past behind doesn't mean starting over and then doing it again. Leaving the past behind means moving forward and not talk. กูแค่อยากบอกมึงไว้ก่อนอ่ะเอากูได้จีบมึงนะ Ew. Courting you. What? Look at his fucking earrings. They're fucking clothespins. Ew. The style, I think. No, it's not. Not gonna lie, Neo's been working out though. You can see him bulking. He used to be such a swink. มองอะไร
มองคนหลอกง่ายไงแลกเข้ากล่องเดียวก็ยอมมาว่ายน้ำกูละ นี่กูกลับได้เลยนะ เอ้ยกูเล่นหยอกนิดหยอกหน่อยไม่ได้นะมึงอ่ะ My gosh. อ้าวเฮ้ยลงเอ้าบ้าสวัสดีพี่หวัสดี ไม่ค่อยได้เจอเลยนะ Who is this? กว่าจะบุ๊กคิวมึงมางานปาร์ตี้ Oh, is it the same guy? โอ้โหพี่ก็ It's the guy. No, it's งานมันก็จะเยอะนิดนึง it's just a random. I feel like we've seen ลู him. กค้าเขารีเควสมึงเลยนะไอ้โลมมึงไม่เบี้ยวกูเนาะผม Never ไม่ mind. เบี้ยวพี่เบี้ยวได้ไงนานไป He แล้ว looks familiar though. I don't know why. ได้พี่จริงๆ ลูกค้าเขาถามหาน้องคนหนึ่งด้วยอ่ะชื่ออะไรนะ เพื่อนมึงอ่ะเจมส์ดีนปะ Not James Dean. น้องก็ไปทำงานที่ไหนแล้วอ่ะหายไปเลย นี่ลูกค้าพี่ถามหาเพียบเลยเนี่ยโอ้ย What the hell is James จำไม่ Dean? ได้แล้ว You know who James Dean is? ได้ว่ะ Yeah, but in You this mean, context, yeah, girl. พี่นะ Yeah, I know. พี่ยินดีต้อนรับเสมอ Definitely someone ได้พี่ from โอเค Rome's past because he didn't look happy to hear that name. Welp. Welp. Hello? Not him being the one who's making the move. Oh. He's like, I don't give a fuck Right. who's looking. อะไรของมึงเนี่ย Said I'm wet. Oh. ทำอะไร What do you think he's doing? ถ่ายนะ And what about it? มึงชอบไม่ใช่หรอเอาดอ Oh, Right. girl. Hello? แล้วมึงเคยรับงานด้วยหรอที่พวกบาร์โฮสอะเปล่ากูไม่ได้ทำงานแบบนั้น แล้วที่มึงไปกับเจมส์ดี He just wants to know No, he that just wants information. จำไม่ได้แล้ว while grabbing Are มัน him. เป็นดีเจเปิดเพลงตามวันเกิดปาร์ตี้ไฮโซอะอ๋อ Are you sure you don't remember? Because you seem to remember. คืนนี้ก็ไปด้วยเหรอHello? Girl, you guys are gonna get in trouble there. Get it? มึงขอไปด้วยได้ปะไม่ได้ไปทำงาน He really wants to know, who the hell this James Dean is. Damn, he has him in a chokehold though. He's just like literally like so into it. เห็นไหมอะ He edged him. ก็ถ้าไม่ได้ Right ก็ไม่ท Oh, ำขอเสร็จก่อนได้ปะไม่ Huh? he's in control for sure. Oh, กูยอมให้ไปก็ได้แต่ปาร์ตี้เนี่ยความลับเยอะนะ ถ้ามึงเห็นอะไรเข้าอ่ะอย่าไปบอกใครแล้วกัน there's gotta be someone at this pool like, oh my god, look at them. Oh, another water. The water splashing is so funny. โอ้ย Yay, rainbow เกือบไม่ bags. ทัน Oh, ผลแล้วมัน they by เมื่อ themselves. กี้กูก็ซิ่งแล้วเต็มที่ Yay, our ship. Right. The only wholesome couple here. นี่ของเพิ่มแล้ววะเนี่ย Listen, I don't know how long that's gonna last, but let's enjoy it for now. เผื่อไว้ใช้ในงานอนาคตนะมึง You think there's gonna be like gangs? Yeah, Right, two though, things. I mean, for Boston, and the whole thing about him paying him. Yeah. มึงเป็นไรวะเนี่ยตัว กูเห็นว่าสีหน้ามึงไม่ดีตั้งแต่ตอนอยู่สตูแล้วอะ Because of the mother fudger. Tell him about นี่อะไรมึ Boston. งกูแค่เหนื่อย The mother fudger? จริงเปล่า Wow.
The honey badger. Not the honey badger. Honey badger don't give a fuck. มึงไม่ได้ให้มึงมาส่งกูเลยอะซวยเลยเนี่ย มึงส่งมาซวยอะไรตัว ไม่เป็นไร แต่ตกหนักขนาดเนี้ย Girl, how can you not fall for that friend? กูไม่ได้กลับบ้านเร็วๆนี้แน่เลยว่ะ So sweet, so kind to you. Mm-hmm. มึงนอนนี่ก็ได้นะ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อน เฮ้ย ได้เหรอวะ เกรงใจดีมันอ่ะ มึงไอ้ดีนะ อยู่ก็เหมือนไม่อยู่ Right, and plus he's gonna go to Jack again. Right, he said he's gonna go to Jack's. Wants to come over to Jack's. ถ้างั้นกูก็ไม่เกรงใจแล้วนะ อืม งั้นกูขอไปอาบน้ำหน่อยแล้วกัน เหนียวตัวชิบหาย Oh, here we go. Ooh. งั้น It's a wholesome เดี๋ยวกู sound ไป though. ตัวให้นะ Right, the music is wholesome. But we're not having wholesome thoughts. Right. Right. ที่นิวยอร์ Did ก he say it like that? What the hell? วันไหนสนุกเลยเด็ก Wait, let Yeah, me you- get the fag ที่ scent นู่น back. เว้ยแม่งเป็นตัว Goodbye. ของเหี้ย You don't need to do anything. Shut up. แล้วมึงกลับมาทำไมวะ You're so stupid. That's right. Yeah. So ตอนที่แรกๆไปแม่งก็สนุกดีอยู่หรอกแต่ โอเค พออยู่ไปสักพักแม่งก็ไม่ง่ายอ่ะอยู่ไทยแม่งสบายกว่า okay. เดี๋ยวมึงไปมึงน่าจะชอบนะยีบอร์ดเวย์ให้มึงดูทั้งปีเลย The fact that he's also wearing like a กู US อยากไปสถานที่เหมือ shirt. นกันอะ Yeah. Girl, he can wear anything. We believe he went to นี่ the มึงกับไอดีนกลับมาคบกันแล้วเหรอ เปล่าอ่ะ the No. Pink ก็ Pony แค่กลับมา Club. ทำละครด้วยกัน จริงเหรอ กูดูเหมือนไม่ใช่แค่นั้นนะ The way we also said that, like being ทำงานกับแฟนเก่าไว้ด้วยเหรอวะ they say being เฮ้ what the hell? I think it just happens to be similar, but it's Oh not my god, I exact. thought Oh, someone was calling me. legit, I thought my phone was ringing ตาย too. ยากสัตว์ Dean is already in your house. Sir. Right. Oh no. Girl. He stayed out of the house specifically for that reason. มึงเปลี่ยนรหัสเข้าห้องเหรอ กูจะเปลี่ยน Yes, เรื่อง bitch. ของกู มึงจะเล่นแบบนี้ใช่ปะแจ็ค แค่นี้นะ กูยุ่งอยู่ Right. He needs to back off. โทรตามขนาดเนี้ยมันไม่เลิกกับมึงหรอกไปเคลียร์เถอะ พี่ว่าผมติดต่อแฟนไม่ได้เลยอ่ะ พี่เปิดห้องมาให้หน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ อ่ะ น้องต้องให้เจ้าของ Sir ห้องเปิดให้ Right. You can't. Lying They asshole. can't do that. พี่ Girl. ช่วงนี้มันเครียดมากอ่ะนอนก็ไม่ค่อยหลับพูดจาก็แปลกๆอ่ะ ผมกลัวพี่ Oh my god, now I'm crying. Oh my god. ผมขอร้องกับพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมถ้าเกิดมันตายขึ้นมาผมจะทำยังไงอะมันตายคาห้องอะช่วยผมหน่อยนะพี่ได้ไหมอะ Oh my god. The acting is acting. I mean, he is an Oh, actor. girl, Come you back, can't baby. do that. You don't even know. คือมันนอนแล้วหลับไปอ่ะพี่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ ขอบคุณนะครับพี่ที่มาเปิดประตูให้อ่ะ พี่กลับได้เลยครับ แน่ใจนะ พี่ต้องเรียกรถพยาบาลหรือแจ้งตำรวจไหมเนี่ย ไม่ต้องพี่ ขอบคุณมากนะครับ You can't That's a- do that's- that. That's a security Only the risk. resident can open, remember? Right. The security risk. But, It's a but security he risk. was like making him believe that I he mean, needs help. but I guess you what do know? you do in that situation though? Like, what if there is a risk? You know, like I don't know. How would you Right, approach that's why it? Like, maybe yeah. there's exemptions. Yeah. Well, it's only gonna work this time. You know, like you can't do that every time. So. I'm cleaning his room for him. He's gonna find something that's gonna piss him off. Watch. The lights are just on? Oh, see? Oh, what is it? Did he keep something from the relationship? My wristband. Oh. Rehab center. Oh.
He went to rehab? His full name is Jacqueline. Jacqueline. Rehab. Oh, there's multiple. Oh, that makes sense. เข้ากูได้ยังไง ทำไมกูจะเข้ามาไม่ได้อะหรือว่ามึงมีอะไรปิดบังกูอยู่ Girl, he's trying to keep you out. สรุปนี่มันอะไรวะ Girl, if he didn't want to tell you, he doesn't have to. Right. มึงไปเข้ารีแฮบมาเมื่อไหร่อะทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ If you don't get the fuck out of my... Oh my god, I would be so pissed. มึงติดเหล้าเหรอแจ็ค You break into my fucking house and then you try to demand shit to know about you. That's none of your business. มึงจะรู้ไปทำไม Fuck off. He's pissing me off, Remember, dude. they're exes, but they I don't still give a have each fuck. other. I don't give a fuck. ที่กูจะเข้ารีแฮบอะเพราะว่ามึงทั้งนั้นแหละ Right. แต่ตอนนี้กูโอเคแล้ว กูหายแล้ว แล้วทำไมมึงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับกูเลยวะ Of course, it's because แต่ of ที่มึง you. อยู่ทุกวันเนี้ยมันชดเชยอะไรให้มึงไม่ได้เลยเหรอ No, you're doing มึงจะ worse, โกรธกูเพราะเรื่องนี้ dumbass. ต่อไปจริงดิ Yes. กูสาบานได้เลยนะเว้ย ว่าตอนนั้นกูแค่ทำงานจริงๆอะ Work. มันไม่มีอะไรเกินเลยแจ็ค ไม่เป็นไรดีน Oh, maybe พอไม่ว่า he caught him with someone. Maybe. กูก็จะไม่กลับไปจุดนั้นอีกฉะนั้น Right. He said it was just work. Nothing happened. กูไม่ออก กูบอกให้ Sir มึงออกไปไง กูไม่ออก กูบอกให้มึงออกไปไง กูไม่ออก ไม่ออกใช่ไหม เออ เฮ้ย ไอ้แจ็ค Right. Literally, girl, you act like he can't fucking pick you up himself. แจ็ค Literally, good. And tell the front desk person to not let him in anymore. God, I love how they're showing all the messy ก็แค่อ relationships. ดีต This is what this Messy show is about. I mean, yeah. kinds of relationships. Mm-hmm. I mean, if you think about it, there's literally exes out there who are still like this. Like, meanwhile, Not them just out there hanging the wondering if your friend is straight and he's super sweet to you. out. And super hot. And not awkward at all after you literally kissed him. ดีลืมกุญแจบ้านเหรอวะแป๊บนึงนะดูก่อนเลยมึง Oh, he's back. The hookup didn't happen. Never mind. It's Oh, Boston. Excuse you. Oh, hell no. That's a stalker at that. Why would you even let him in? มึงมาทำอะไรอ่ะ ก็มาหามึงไง Oh, wait. I kind of like this because he's gonna get jealous. He's gonna get Right. jealous. อ้าวอโน You better gatekeep your man ทำอะไรกันน่ะ from this guy. เรื่องนี้น่าหนุกอ่ะ ขอดูด้วยคนดิ ได้ดิ Randomly, without an invite, is crazy. Messy. อ้าวตัว Girl, this is your ทำ house. อะไรอ่ะ Tell him to fuck off. Well, he can't at this point because because then Arnold's gonna be like, oh, why did you do that? You know, Watch them do a threesome. bitch. อโนกูได้ชมมึงตั้งแต่หน้าเซตละหุ่นมึงดีมากเลย แล้วก็ชุดโรเมโอเนี่ยเข้ากับมึงมาก คนที่ He เก่ง is fucking shooting his shot มันทำ with ชุดเก่ง Arnold. ขนาดนี้กูดูดีขึ้นเยอะเลย แต่มึงเนี่ย ให้ฟิลนายแบบสมัยที่กูถ่ายภาพที่นิวยอร์กเลย หัว เฮ้ยจริงๆลุกมึงนะ กูว่าฝึกอีกนิดอะไปแคสเดินแบบได้สบาย Not wrong. I find it's แล้ beautiful. วมันเป็นยังไงวะ งานมึงอะ น่ากลัวไม่ได้เป็นฟิลนี้อะมึง เข
เขาถ่ายรูปโปรไฟล์เก็บไว้แล้วก็ส่งให้พวกแบรนด์แฟชั่นรันเวย์ไม่ก็ Oh my god, he's gonna scroll too much and then see Tua's picture. ถ่ายรูปสวยเลยนะเนี่ย กูกำลังเก็บพอร์ตอยู่อะไม่ต้องถ่ายรูปให้กูหน่อยดิ Oh hell no. เฮ้ย ได้ดิ ว่ามึงเหมาะเลยแหละ เดี๋ยวกูไปหยิบขนมกันนะ Girl, you should just tell that man to get the fuck out. ฝากเบียร์ด้วยดิ No. I feel like if once Tua tells Arnold that Boston, บอสตันคือคนที่ Right. yeah, he just needs to tell Boston that he's the asshole that he had a bad experience with. Like Arnold will be so protective of him. You know, the party. Hey, this At a is cool. rooftop swimming pool party looks fun. Hey guys, it's the same rooftop pool in Boys in Love. Comment down below. ทำไมวะ มึงก็ดูไม่ลำบากเรื่องเงินนะ Yeah, I don't know that กูไม่ได้ส deal. นใจเรื่องเงิน Yeah, I know that's the reason I'm asking. That's why I'm not asking you. I'm asking the จะ audience. เป็นดีเจตัวท็อป เปิดตามร้านดังๆนี้เหรอ I think it's not. กูอยากไปเปิดงาน Girl, you don't know shit. กูต้องได้เล่นที่ Tomorrowland ให้ได้ โห หืม ฝันใหญ่นะมึงอะถ้ามึงได้ไปจริงๆอะเดี๋ยวกูจองติ๊กเก็ตไปเลย งั้นมึงเตรียมเงินในกระเป๋าตังค์จองทิเก็ตได้เลย His tit is so กูได้ white. ไป Love แน่ it. Mm-hmm. Both of them. มึงนี่เหมือนในแจ็คเหมือนกันนะเว้ย ความทะเยอทะยาน Right. อยู่ใน DNA พวกมึงเหรอ The perfect Who teeth here? are. กูกับมันคนละ DNA กันเว้ย อย่ามาเที่ยงมันได้ปะ I guess you can't be an actor if you don't have teeth like this. ไอ้บีทโอ้ย I feel like you could. It's เป็ just นไงบ้างโหไม่เจอตั้งหลายปี แล้วทำไมมานั่ง Most of them มา have แล้วเหรอ perfect teeth. เด็กๆ งานดีหมดเลยนะรอบเนี้ยมากรอบนี้เดี๋ยวกูมาด้วยโอเค I guess depends on what roles you're auditioning for. เดี๋ยว Yeah. กูไปดูบุหรี่ก่อนนะเว้ย พี่ว่าสวัสดีครับ He's gonna ask him about the James Dean thing. ไอ้ลงพามาทำงานเหรอ Mm. เพื่อนกันจริงปะเนี่ย เพื่อนดิพี่ ว่าแต่ ถ้าผมสนใจงานแบบเนี้ย I was wondering. He was like, really? Because I saw you grabbing his dick in the freaking pool. บาย แต่ถ้าสนใจจริงๆ เนี่ย จะเริ่มงานวันนี้เลยก็ได้นะ แล้วผมจะได้เรทเดียวกับเจมส์ดีนปะ Later เป็ was นเพื่อนเจมส์ดี interesting. เหรอ Girl, ก็ไม่แน่ใจว่าดีนเดียวกันไหม แต่ถ้าใช่ ผมพามันกลับมาทำงานกับพี่ได้นะ เป็นเพื่อนกันจะได้มาทำงานพร้อมกัน ว่าแต่พี่มีรูปเจมส์ดีนให้ดูปะล่ะ มี said, I'm so curious. จริงๆ มันก็เพิ่งเข้ามาทำงานได้ช่วงปีที่แล้วเองนะ แต่ก็ไม่ใช่งานเอ็นพวกนี้หรอก มันก็แค่รับงานคุยกับลูกค้าบางคน Like an escort or whatever. Right, that's what he was saying. นี่ไง Who is it? Hey, you can show us? Bitch. เฮ้ยบาสมาเร็ว ไอ้แบงค์จะ โอเค โอเค Of course. My God, wait. Annoying. So annoying. จะได้ส่งคอมการ์ดมา ไปแล้ว Just leave his card, his phone there. He gonna send himself the picture. Oh, The hell is that? Unsend. he sent it to himself and then unsent it so that he could save it on his phone. But it won't have a record of him sending it on the other guy's phone. This man is smart. มาทุกคนพร้อมยัง เรามาเริ่ม first reading บท Romeo and Romeo กันเลยดีกว่า มาหยิบบทมาเลย Oh, who is it? The fuck? เรามาเริ่มกันเลยนะ Oh, What the hell is happening? กูขอเวลาแป๊บเดียว
I'm saying it to everyone. จะได้ทำงานต่อ Uh-oh. Girl, this is messy. Oh my god, did Rafi did this? He just did. We just watched him do it. Is it Jack? Is Jack James Dean? Or is it Dean, this Dean? He did say it was just work, nothing happened. Oh, Maybe he's like working as some. as an escort. Yeah. Yeah, that would make sense if this is like the thing that broke him in. Plus, Jack- Rafi hates Dean right now, so. แจ็คกลัววันนี้แยกย้ายก่อนดีกว่าวะ Yep. So he's an escort for that person. What was that? It was just them drinking. Right. I don't know, why did everyone look at it and seem like ไปทุกคน they were like แยกย้ายก่อน disturbed? แยกย้ายก่อน เดี๋ยวกูนัดวันใหม่ ขอโทษนะ ขอโทษไปขอโทษที ขอโทษที ขอบคุณมาก ไปแยกย้ายก่อน เดี๋ยวมึงร้องนอกก่อน เดี๋ยวคุยกัน ใครแม่งทำวะ พวกเราก็รู้เรื่องกันอยู่แค่4 คนไม่ใช่หรอ หรือมึงเมาแล้วเผลอไปพูดบอกใครป่ะไอ้ดีน กูไม่เคยเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร แม่งส่งเข้ามาในกลุ่มคณะ แถมใช้แอคปลอมแบบเนี้ยกูว่ามีคนจ้องจะเล่นมึงแล้วแหละ กูถามจริงๆนะแจ็ค มึงไม่ได้โกรธกูจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครใช่ปะ Nope. Damn. I mean, I understand why he would think so. อะไรเนี่ยก็มึงไม่ชอบงานที่กูทำไม่ใช่เหรอ ใช่กูไม่ชอบ แต่กูรับได้ So his job is like that. แต่สิ่งหนึ่งที่กูรับไม่ได้คือมึงโกหกกู มึง เรื่องมันก็ That's why they broke up. พวกมึงเลิกพูดถึงเรื่องนี้เถอะ ทำไมกูจะพูดไม่ได้ทิมมี่ ก็มันโกหกกูจริงๆ แล้วตอนนั้นน่ะ มันบอกกับกูว่าจะเลิกรับงานเขา From that guy. Who's that guy? แต่มึง ก็ยังติดต่อเขารับหลังกูอยู่ดี ก็กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ากูยังมีภาระอยู่อ่ะ กูไม่มีทางเลือกแบบมึงนะเว้ยแจ็ค ข้ออ้าง ทุกคนมีทางเลือกเว้ย Okay, that could be true, but you could still tell them that you have to keep going. มึงไม่ลำบากแบบกูนี่ ไม่ต้องใช้ชีวิตไม่ลำบากแบบกูไม่ใช่เหรอวะ ไม่เกี่ยวนะเว้ยยิน Right. You could have still done that without มึง not ต้องยอมรับ lying. สิ่งที่มึงเลือกให้ได้เว้ย และมึงไม่มีสิทธิ์มาสงสัยหรือโมโหในตัวกู ไอ้เหี้ยแจ็ค เฮ้ย โอ้ ทำไมเล่า Damn. มันเรื่องจริงนี่หว่า เฮ้ย หยุดพวกมึงมีสติกันหน่อยดิวะ ไอ้แจ็ค Right. มันจะไปปล่อยได้ไง พวกมึงเลิกทะเลาะกัน แล้วรีบหาตัวคนทำเถอะ Right. ยังไงทุกคนก็ตัดสินกูไปแล้วนี่ ไม่ได้มีใครแคร์เหี้ยอะไรกูอยู่แล้ว อย่างที่มึงพูดเลยแจ็ค กูต้องรับผลของสิ่งที่กูเลือกเอง Interesting review of information. I guess. He's still being a piece of shit now in the present. โทษทีนะมึง กลุ่มพวกกูมันดราม่าเยอะไปหน่อย จะอ่านบทก็ไม่ได้อ่านสักทีเนี่ย ชิวเว้ย ถ้ากูเจอแบบไอ้แจ็คนะ ก็ต้องเบรกก่อนเหมือนกันแหละ ว่าแต่ดีนเหอะ โอเคไหมเนี่ย โอเคแล้วแหละมึง กูคุยกับมันไปแล้วอะมันแค่อยากอยู่คนเดียวอะ I feel like that video wasn't context enough for anyone to really ก็ know ดี ว่างแบบนี้ have that reaction. กูจะได้หันมาเป็นติ๊กต็อกเกอร์ Oh, girl, he's gonna blow up. He's gonna start dancing. He's trying to be a TikToker. At least he can dance. Nappy remembering Gameboys because of this. Oh my gosh. Girl, at least he can dance. There's so many guys that are attracted.
attractive that do TikTok dances that can't คน dance. เต้นได้นี่ก็ All ดี right. เนาะ ของแบบนี้นะมึง ถ้าอยากเก่งก็ต้องฝึก Girl, some people have 2 left feet. You can't help that. ฝึกอะไรมึง ฝึกเต้นไง มึงให้กูเต้นเนี่ยนะ เออ มานะจีบอะไร เดี๋ยวขออีกที โอเค They're so cute. He would not mind. นั่งดูมึงพอแล้ว Same. Girl, you're sitting right in front of the camera. ก่อนแล้วกันตัวถามอะไรหน่อยดิ มึงกับบอสตันนี่ยังไงวะ Oh. มึงไม่ชอบมันเหรอ Tell him. คือ He'll be protective over you, girl. เรื่องยาวมึง เฮ้ย กูก็ว่างอยู่นะเว้ยฮะ Right. You already kind of told him แต่ before. เว้นว่ามึงอะไม่อยากเล่าอะกูก็จะไม่ถาม ที่กูถามอะก็เพราะเวลาที่กูเห็น Yeah, มึงกับ good. มันอะ See, he can sense it. มึงดูอึดอัด มีอะไรปะ มึงจ Yeah. ำที่กูเล่าให้ฟัง Yeah. ได้ปะเรื่องจูบแรกกูอะก็มันเนี่ยแหละจูบแรกกูแต่แม่ง ทำไมวะ จบไม่ดีเหรอ กูว่ากูคงผิดเองแหละ ที่อินกับมันไปหน่อยอะพยายามจะสานสัมพันธ์ต่อ แต่มันก็คัดการติดต่อกูไปทุกทางเลยอะน่าจะไปเจอคนใหม่ แล้วก็ดันซวย มันเจอกับแม่ในโปรเจกต์นี่แหละ แต่กูไม่ได้อะไรของมันน้องมึง แค่ไม่ได้เตรียมใจมาเจอกับมัน And now he can protect you. อย่างไอ้บอสตันเนี่ยนะ ไม่เหมาะที่จะเรียกว่าเป็นคนแรกของมึงหรอก Period. I deserve to be your เดี๋ยว first. เป็นตัวเก่า You could be my มากกว่า second. Right. งั้นเอางี้ How ถ้ามึ about งเจอมัน this? นะ แล้วมึงไม่โอเค Right, exactly. He'll definitely protect you. How about this? I'm gonna be your first Human for shield. everything. Okay. มึงจะมารับจ็อบเป็นบอดี้การ์ดอะ Hmm? เอ้า อยู่แล้วเปล่าวะตัว Okay, golden blood. Someone as lovely as ยังไง you. เดี๋ยว My golden blood. Girl. Right. Bodyguard, vampire bodyguard. ถ้ามึงไม่โอเคเมื่อไหร่ บอกกู งั้นถ้ากูไม่โอเค เดี๋ยวกูบอกแล้วกัน Girl, if my hot straight friend held my face like that and said, "Someone as lovely as you won't stay single for long," I would be like, "Girl, take me now." Girl, just fucking take me now. Work. No. มึงไปแอบถ่ายบ้านมาใช่ปะ Oh, damn! He clocked him right away. มึงเป็นคนปล่อยข่าวดีนใช่ไหม ไม่ได้ท ไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใครวะ Right. จากที่มึงตามกูไปงาน ก็มีคลิปดีหลุดออกมา Right. บังเอิญไหมปะ ำมึง ถ้าเลือกทำงานแบบนี้แล้วอะก็ต้องรู้ตัวปะว่าจะต้องมีดิจิตอลฟุตปริ้นท์ติดตัวไปจนตาย Damn. แล้วอีกอย่างนะ ใครเขาส่งกันได้ปะ I mean, Dean was being shitty towards him. Kind of deserved, not gonna. Right? What? I feel like it's just equal. I mean, it's. I don't know. I don't think it's justified, but it's. I understand why he would want to do it. Right, because he was being shitty towards มึงเอาอ him. ย่างงี้ใช่ปะ Yeah. He doesn't make it okay, But but it now makes he's sense why losing he would his do guy. that. โง่เองอะ Right. Right. Starting to like ต่อไปกู you. ไม่ยอมมึงอีกแล้ว Right. จบแล้วใช่ปะกูต้องไปหาแจ็คอะน่าจะต้องการคนปลอบใจว่ะ Hmm. มึงทำไปไม่มีประโยชน์หรอก แต่มึงก็รู้ว่ากูจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หรือเปล่า
Girl, honestly, Rome, don't waste your time. Rome was actually being sweet to him and like actually nice to him, Right, and he got fooled. yeah, that's sad. Like, oh, Oh, มึงมาทำไมหึกูไม่มีอารมณ์มาทะเลาะกับมึงหรอกนะ กูไม่ได้มาทะเลาะ กูเข้าใจนะเว้ยว่าทำไมมึงถึงต้องทำแบบนั้นในตอนนั้นนะมึงอยากช่วยแบ่งเบาภาระพี่สาวของมึงที่ต้องทำงานส่งมึงเรียนทุกวันนะอยากเป็นเสาหลักของครอบครัวที่บ้านมีปัญหาเรื่องหนี้ Phil lied. He could have done that honestly. ถึงมึงเคยทำอาชีพเด็กเอ็นนะกูไม่ว่าอะไรเลย ถ้ากูตัดสินใจคบกับมึงแล้วอะกูรับได้ แล้วถ้าเกิดมึงรับได้จริงๆเนี่ย You said it already, girl. You lied to มึง him. จะบอกเลิกกูทำไมวะ You made a promise that you broke. ก็ตอนนั้นแม่งกูเสียใจไง ที่แฟนตัวเองไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะแทนที่จะพึ่งพากูเป็นคนแรก ทำไมวะดีน กูว่ากูก็ดูแลคนอื่นได้นะเว้ย กูก็ไม่อยากเป็นภาระคนอื่นด้วย คนรักกันน่ะมันจะเป็นภาระกันได้ยังไงวะ มึงจะไม่เชื่อกูก็ได้นะ แต่กูไม่ได้เป็นคนปล่อยความลับของมึง ถึงกูจะโกรธมึงแค่ไหน กูทำร้ายมึงไม่ลงหรอก กูเห็นมึงเจ็บแบบเนี้ย girl, they still love each other. กูเองก็เจ็บ Yeah, of course. I think that was ever doubted. It's just there's a lot of other emotions mixed into it that makes it complicated. กูไม่เป็นไร มึงเป็น แต่มึงแค่ทำมึงเป็นเท่านั้นแหละ Mhm. Are you now gonna root for these two? รู้กูแล้วว่าอยากรู้สึกอะไร No, because they can still love each other but still not be right for each other. Oh, I'm already rooting for them. Damn. Well, gonna be messy, but at least they finally had an honest conversation. Oh, that kiss was kind of awkward. Sorry, I'm so sorry. Because they're sad. It's a sad kiss. That's not what a sad kiss looks like, girl. Well, good for them. They had an honest conversation. That's what they needed instead of just like yelling and taking jabs at each other. That's what they needed. Like, กูไม่ได้เห็นมึงนี่ไม่นานแล้วนะ mhm. He's like, allowing himself to be vulnerable instead of having a guard up. ไม่ตายหรอก That's what pushes them apart too, because he กูขอโทษมึงด้วยนะเว้ย lets his anger take control. ที่กูเป็นสาเหตุที่ทำให้มึงต้องเข้ารีแฮบ ไม่เป็นไร กูก็ขอโทษมึงเหมือนกัน They're back. Yay.
I I'm hope rooting this. for them. I Brian hope. is not. Let's calm down. I said I hope. I wasn't. Well, damn. Jokes on you. I only will root for them if it means that now they're gonna have better communication because all the Yes. shit that Dean was pulling before was not good for them, and that's why I wasn't rooting for that. If they continue down that road, that's not gonna be good for them. But if they continue this way, where they're actually like communicating with each other and being honest, then that's better. But it's important for them to work through that stuff. เจมส์ดีนที่เคยเป็นเด็ก MVP ที่พวกมึงกำลังพูดถึงกันอยู่นี่ไงหน้าเฮียได้ยังสันดานเฮียเลยไอ้สัส Oh. บอสมันดีเอ็มหากูอ่ะมันอยากให้กูไปถ่ายแบบที่สตูดิโอมัน Uh-oh. This guy is gonna take advantage of it. กูก็ต้องการจีบมึงไง มึงรักกูอยู่ปะวะ ได้คำตอบแล้วนะ ไอ้แจ็คมึงโง่กลับไปเอาไปดีได้เหี้ย กูบอกมึงแล้วใช่ปะว่ามึงทำขนาดไหนอ่ะมันก็ไม่เอามึงอยู่ดี Oh. Oh yeah, we got them this time. Oh my god. Okay, that was good. That was a good episode. Yeah. Well. Okay. It's interesting because like what I appreciate about the show so far is like we do get messy, we do get toxic, but we also have like really human moments, you know. Like I really appreciated that that what we learned about Dean and his situation with his family, like, you know, gives some important context. You know, it made me change my mind about how I felt about them, but you know, I just hope that again it doesn't make it continues to go in the right direction and not the bullshit he was pulling in the beginning of the episode, because that was really upsetting me. Like you can't let yourself go down that route, you know. It doesn't help anyone. Yeah. Right. And I don't know, but with the context, it kind of redeemed Dean's character for me. Like even the shitty strategies he's been doing. No, I don't think. I think I could have a better respect for him, but still point out that he shouldn't have done the stuff that he did. Like he shouldn't have been lying to the front desk person and pretending to cry, all that bullshit, and invading Jack's privacy. Like just like what I was saying with the thing, like they got into the argument because he lied, right? Like he shouldn't have lied. He shouldn't have done all these things. He could have, if he was as honest and vulnerable as he is now, they would have been here already. But I mean, I do agree. Like learning about his family helped me soften up. I feel like you would understand if you're in the person's shoes. I feel like that's how I view things. I mean, like, yeah, we are not I can understand on his why shoes. people. Yeah, I can understand when people get to that point where like you know, like you lash he wants out, his right? ex back. Yeah, like you lash out and you do things that aren't great. You and want I your ex understand that back, too. then you would do these things. If you don't want, then you would not do anything. I'm just I guess saying so. It's that. Yeah. It's like that. I guess I still think there's obviously I agree with that. I do know that people will go to that point when they're in that situation, especially if you're backed against a corner. But I would still say that of course there's still always a better way to go about it. But that's not always easy to think of when you're clouded by your emotions. Your judgment isn't great, right? So it happens like that sometimes. Well, it's not gonna be messy if they don't do these things, and it's not True. gonna be only It's true. friends. They don't do Right. these things. We're just Yeah, gonna 100%. we're just watching another vanilla BL show. Right, I agree. So I think the important thing now then is Dean you know, starts to make up for that stuff, you know. As much as I gave him a hard time for like, you know, making bad decisions, like the important thing is moving forward and like he continues to like make better amends, you know, for what he's done in the past, you know, especially now that he's cleared things up with Dean. And it looks like he's starting to do that. Like he got up in front of the school and told them, you know, like, hey, this is who I am, like I'm the person you're thinking about. And so it looks like he's really trying to own up to that and try to do better. So I hope that continues to be what happens. But I mean, we still have another fork in the relationship because Rafi is still gonna keep going, you know, and he's probably gonna still try to get in between them. He doesn't have all that context, so he still sees Dean as that asshole that his crush is getting back with, you know. So that's gonna be a whole thing. And then obviously, in the flip side with Arnold and Tua, their foil is Boston. So yeah. All right, guys. Well, this episode has been this season has been really good so far. I'm really enjoying it. I think Josh Gavin is still our favorite. I think
Mixed Earth is our close second, and then Rome Raffi or Al Boom third. But let us know in the comments who you guys are rooting for and what you guys thought of this episode. And we'll see you in episode 4. Bye. Bye.